Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу атемақәа ааркьаҿны. Аахыҵ Уаԥстәыла акультура аминистрреи уи анапаҵаҟа иҟоу аусбарҭақәеи Аԥсны акультура ацхырааразы аԥара аизгара иалагеит. Араион биуџьет ахарџьала Гәдоуҭа ақалақь ахаҿырԥшӡаратә усурақәа мҩаԥысуеит. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама аиреицәа Басариани Далмати Никитеи аигумен Игнати иалархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Иалацәажәеит Бедиатәи ауахәама акупол ахаргылареи иара аиҭашьақәыргылареи. Аиԥылара убасгьы иалахәын аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Гари Санглиеи аргыларатә усбарҭа аиҳабы Русҭам Цәеибеи. Излацәажәоз азҵаара аӡбашьа ган рацәала иахьахәаԥшуа инамаданы аԥыза-министр ажәалагала ҟаиҵеит аҵарауааи ауахәама амаҵ азызуеи аргылаҩцәеи аӡбамҭақәа еицрыдыркыларц. Аԥсны ауаажәларратә еиҿкаарақәеи апартиақәеи реидгыла аоппозициатә еиҿкаарақәа Аԥсны анапхгара русуразы ирыладырҵәо аинформациа зынӡа иақәшаҳаҭӡам. Аԥсны Ахада 100000-ҩыла атәым ҳәынҭқаррақәа ртәылауаа ареспублика храагара аполитика мҩаԥигоит ҳәа ирҳәо мцуп. Убасгьы абылтәы Аԥсныҟа аҭагалараан иҟаз аиԥҟьарақәа зыхҟьаз шырзеиҭаҳәазгьы, аамҭала афымцалашара арцәара аобиективтә мзызқәа шрымоугьы, аоппозициа ахаҭарнакцәа ауааԥсыра амитинг ашҟа ирыԥхьоит. Аҵабырг иацәыхароу атехнологиақәа аполитикатә процесс аҟны ахархәара ҟалаӡом ҳәа аԥхьаӡоит аидгыла. Апроцесс иалахәу зегьы, аоппозициатә партиақәагьы уахь иналаҵаны, ргәырҽанырҵоит аиашара апринципқәа ирықәныҟәаларц. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба имшира идиныҳәалеит ҳаҭыр зқәу Аԥсны атәылауаҩ, Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ааԥхьарақәа хԥа рҟны депутатс иҟаз, азиндырратә наукақәа рдоктор, апрофессор Сергеи Бабурин. 65 шықәса зхыҵыз Сергеи Бабурин иԥсҭазааратә мҩа аетапқәа зегьы Урыстәыла амаҵ аура иазкуп. Убасгьы ҳреспубликаҿы ибзианы дырдыруеит ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьа арҿиара активла далахәны ҳәа азгәаҭоуп адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Динара Смыри Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимоваи телефонла еицәажәеит. Динара Смыр аминистр иҭабуп ҳәа лалҳәеит амилаҭтә сахьатә фонди агалереиеи рҟны абылра ашьҭахь иҟалҵаз адгылареи ацхыраареи рзы. Ольга Любимова илҳәеит ҳаԥхьаҟагьы изларылшо ала адгылара шыҟарҵо, убасгьы анаҩстәи русеицура иалацәажәеит. Аԥсны акультура аминистр амилаҭтә сахьатә галереиа ахьыблыз инамаданы аԥара аизгара ишалаго азы алаҳәара ҟанаҵеит. Ареспублика аиҳабыра агалереиа аартра азҵаара ҷыдала иахылаԥшуеит. Убри инамаданы акультура аминистрра ауааԥсыра ирыҳәоит аҭыхымҭақәа раахәараҿы ацхыраара ҟарҵарц. Абри атәы аанацҳауеит ҳаминистрра апресс-маҵзура. Ареспублика Аахыҵ Уаԥстәыла акультура аминистрреи уи анапаҵаҟа иҟоу аусбарҭақәеи аҳәамҭа ҟарҵеит Аԥсны акультура ацхыраара азыҟаҵаразы аԥара аизгара ишалаго. Коста Хетагуров ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматеатр асахьаркыратә напхгаҩы Тамерлан Дзуццов агәаҳәара ааирԥшит, уаанӡа иара ирҭахьаз аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рҭыхымҭақәа ҩба аиашьаратә республикахьы рырхынҳәразы. Мы с большим сожалением восприняли новость о пожаре в Национальной картинной галерее Абхазии, который уничтожил огромный пласт культурного наследия абхазского народа. Это огромная невосполнимая потеря для культуры нашей братской республики, для Республики Абхазия. Конечно же, в такой ситуации сложно и даже, наверное, невозможно говорить о компенсации потерь, которые понесла культура Абхазии. Однако мы не можем оставаться в стороне. Трудный период для нашей братской Абхазии, и Министерством культуры было принято решение открыть сбор помощи для культуры Абхазии. Наше решение практически сразу же поддержали все подведомственные организации Министерства культуры, а также деятели культуры, которые выразили готовность оказать помощь культуре братского государства. Республика Абхазия исторически исторически является нашей братской республикой. Я думаю, что мы и в горе, и в радости всегда бываем вместе, и нужно, когда вот в такой сложной ситуации оказалась культура Абхазии, нужно поддержать, обязательно поддержать наших братьев. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы жәабран 6 рзы ареспублика аҟазара аусзуҩцәа злахәу агәыҳалалратә концерт мҩаԥгахоит. Уи аҽны афилармониа аҩныҵҟа иқәыргылахоит аԥара еизгарҭақәа. Еизырго зегьы амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа афонд ахарҭәаара иазырышьҭуеит. Аӡынра агәҭа ҳашҭагылоугьы амш бзиақәа ахархәара рзуны араион биуџьет ахарџьала Гәдоуҭа ақалақь ахь аҿырԥшӡаратә усурақәа мҩаԥысуеит. Уи иахҭынҵоуп 5 миллион мааҭ. Аусурақәа ахьцо аҭыԥ аҟынтәи шәахәаԥш акорреспондентцәа ранҵамҭа. Гәдоуҭа ақалақь иқәгәаны иҟоу апарк хада ауаԥсыра рацәа ӡынгьы-ԥхынгьы иаҭаауеит. Ҳәарада, урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа иацлоит аԥхынраз. Усҟан ара аԥсшьаҩцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы рацәаҩуп. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы абраҟа аиҭакратә усурақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп. Ауааԥсыра ахьынеиуа аҭыԥқәа зегьы рҟны ахаҳәцәы ықәҵоуп. Абраҟа изызҳауа еиуеиԥшым зыжәла маҷу аҵлақәа ишахәҭоу еилыхуп. Ақалақь нхамҩа аусзуҩцәа рыбзоурала есымша иара еилыргоуп, ицқьаӡа иҟоуп. Абрахь иааиуа агәынамӡара рнаҭон уахынла алашара ахьмаҷыз, аха ари апроблемагьы иаарласны иӡбахоит. Аргыларатә усбарҭа аҟаза Дмитри Амҷба иажәақәа рыла, ара мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа напы дыркуп. Аԥхынра аԥсшьаҩцәа рацәоуп, ара инхогьы ауаа ааиуеит. Убри аҟнытә иҟаҳҵаз аусқәа хәыҷык ыҟоуп, аплитка ықәҳҵеит 200 000 квадрат инреиҳаны. Уажәтәи аамҭала уахынла алашара цәмаҷын. Алашара ахьцәмаҷу аҟынтәи нас 90 плафон абра иҳаргылоит ҳәа уажә ҳаҿуп. 1000 инреиҳаны апровод ыҵаҵатәуп, ҳаиқәшәоуп, аусқәа уажәы имҩаԥаҳгоит, хара инамгакәа ҳалгараны ҳаҟоуп. Дмитри Амҷба ишҳаиҳәаз ала, акурорттә сезон иалагаанӡа араҟа аусурақәа хыркәшахоит. Сгәы иаанагоит, мызкы-мызки бжаки аҵыхәала абри аусқәа ҳрылгаратәы иҟалоит ҳәа, нас иааиуагьы абра ргәы иахәаратәы алашара уахынла икаххаа иҟалараны иҟоуп. Иара убас, Гәдоуҭатәи аспорт школ аҟны афымцалашара аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Урҭгьы иаарласны ихыркәшахоит. Абри иабзоураны аицлабрақәеи аҽазыҟаҵарақәеи рымҩаԥгара алыршахоит уахынлагьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҟрымтәи аспелеологцәа Аԥсны аҳаԥ ҿыцқәа рыԥшааит. Ҳтәыла аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа иазгәеиҭеит аҳаԥқәа раӷьырак аԥсуа хьыӡқәа рымазар шакәу. Аԥсны иҟоу аҳаԥқәа ԥшьба, раԥхьатәи акы, ҩба, хԥа, ԥшьба ҳәа еишьҭаргыланы иуҳәозар, ԥшь-ҳаԥык адунеи аҿы зегь раасҭа иҵаулоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Егьи бжьаԥаны арахь иаалоит аспелеологцәа жәпакы, жәпаҩык, Урыстәылантәи, анкьа абри СССР аныҟаз, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә ирацәаӡаны иаалон, иаадыртхьоу аҳаԥқәагьы даараӡа ирацәоуп. Хаҭала иуҳәозар, иҟоуп Урыстәыла аспелеологцәа еидызкыло агәыԥ, еиҳабысгьы дамоуп, Самохин Геннади ҳәа. Убри ибзоурала ихацыркын Аԥсныҟа аҳаԥқәа рыҭҵаара аҽаԥышәареи, нас анагӡаратә усқәа рымҩаԥгареи. Убри иабзоураны абыржәы ҵыԥх иҳаҩсыз ашықәс азы иаартын 13 ҳаԥы. Макьана ахьӡ амаӡам, избанзар, ҳара азҵаара ҳзықәгылоуп ҳҿаԥхьа Аԥсны иҟоу ҳаԥқәа рыхьӡ ԥсыуала иҟазар ахәҭоуп. Абри азҵаара зныкымкәа еицырҳагақәахьеит, аха уи макьана азҵаара ӡбышьа амаӡам, избанзар ари адунеи жәларбжьаратәи акаталогқәа ирҭагалоуп, асправочникқәа ирҭагалоуп, ари нас шьҭа ԥсахшьа амаӡам, егьимҳәан, абри азоуп макьана иҳаҳуа аҭакс. СССР анхыбгала ашьҭахь ақалақьқәа зыхьӡ рыԥсахқәаз рацәоуп. Иаҳҳәап, Ленинград, Санкт-Петербург, Свердловск, Екатеринбург, Горки, Нижний Новгород. Ани ахҭыс аҿы иуԥсахыр ҟалозар, ари ҳара ҳахҭыс аҿы иахьи ҳҳаԥқәа рыхьӡ. Уи нас, ҳара ҳақәшаҳаҭуп аҳаԥы аазыртыз, имоуп иара азин ииҭаху ахьӡ ахьӡиҵарц. Аха убри азингьы еиҿыбааны Аԥсны абри знапы алаку адырра рыҭаны, иақәыршаҳаҭны, абас ауп ахьӡқәа шрыҭатәу. Ржәаха иаадыртыз аҳаԥқәа ахьӡқәа рымаӡам, ирымоуп аамҭалатәи ахьӡ, Џьарнас акы, Џьарнас ҩба, Џьарнас хԥа ҳәа абас 13 рҟынӡа. Уажәы сынтәа иаараны иҟоуп дара, ҳара ҳаидтәаланы ахьӡқәа ҳара ирыдаҳгало, даргьы ақәыршаҳаҭны абас ахьӡқәа аҳҭар ҳҭахуп, ажәакала. Ирыцума ҳара ҳҟынтәи спелеологцәа ҳәа зҵаара шьҭышәхыз? Ну, исҳәоит, мап, ирыцӡам, избанзар СССР аныҟаз абра ҳара ҳҿы еиҿкаан аспелеоклуб. Убри аспелеоклуб иахьазы иҟаӡам. Абыржәы ҵыԥх аинтерес змоу аҿарацәа рхы ааидкыланы Афонтә иқәоуп, Фада Смыр ҳәа дыҟоуп, дыжәдыруазар, спелеолог. Убри дызлахәу аҿарацәа гәыԥны иаԥырҵеит абри аспелеоклуб аартра. Макьана азҵаара усқәеи, нас аҽазыҟаҵара усқәеи ауп ицо дара рҿы. Урҭгьы хымԥада ибзианы рус рдыруа ианыҟалалак, аԥышәа анроулак, хымԥада абас иаауа аҳаԥы аҭҵаарақәа рзыҳәан урҭ аҷкәынцәа хымԥада ирыцлахоит. Аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс» аԥҵоижьҭеи иҵит 29 шықәса. Ари амш аколлектив ирыдиныҳәалеит Урыстәыла аинформациатә маҵзура ТАСС адиректор хада, ирзеиӷьасшьеит арҿиаратә еиӷьӡарақәа. Ҳколлегацәа ирыдаҳныҳәалоит рымшира. Иҭыҵит агазеҭ «Аԥсны» изаамҭанытәиу аҭыжьымҭа. Агазеҭ актәи адаҟьаҿы Елана Лашәриа илыҩуеит «Амҟәыба есымшаӡы аанагаӡом» ҳәа хьӡыс измоу астатиа. Лара гәхьаала дрыхцәажәоит амца иалаблыз асахьақәа. Амца иалаблит 4000 инареиҳаны адунеи ҩаӡара змаз Аԥсны асахьаҭыхратә ҟазара ашедеврқәа. Иара убас, иахьазы ҩеилахәырак ҳәа хыс измоу астатиаҿы автор дазааҭгылоит абылтәы апроблема. Роснефть Аԥсны мацара заҵәык ала амашьынақәа рымаҵ аура даара иуадаҩхоит, игәы иаанагоит Артур Ашәба. Аха ианвар 25 рзы абылтәы зҭаз авагонқәа аҳәаа иахыҵны Аԥсны иалалеит. Агазеҭ «Аԥсны» шәаԥхьар шәылшоит аелектронтә версиалагьы. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, хәажәкыра 1 азы амш бзиоуп, уахынла 4, ҽынла 5, 10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.